There's a woman, you, mama, you. Come. Where are you from? Suka mama. Huh? Apekwezi. Apekwezi, wamba no man. Yamande. Wamba wedro. Eh. Why I see tombs next to you? Huh? Abantwana bam baye basweleka. Abantwana bakubasa. Abasweleka bayabulawa. Prophesy, Papa. Bayabulawa nje, bayabulawa. That's why I see tombs. I see gun. I see a car. Ababini badutyulwe mfundiso omnye utshayiswe imoto. Prophesy, Can I prophesy? Prophesy. That's why I see a tomb. I see tombs around you. Izinto zakho masivuleke nyuka mama. Your things must open. Go up. Yes, sir. uNkulunkulu uzokusula inyembezi. Igama lam ndinomathamsanqa Cebisa. Ndihlala apha eKhwezi. Apha kule cawe ndize ngoba ndimane ndisiva ubana ikhona icawe ekhoyo and kuyathandazwa. Ndinengxaki yabantwana bam abaswelekayo bayafa ngengozi. Ndithe xa ndifika apha uapostile uye wandichazela ngabantwana bam abaswelekayo ngezi ngozi bazifumanayo, wandichazela yonke into. Ndichazele yonke le nto eyenzeka apha ebomini bam. Why I see tombs next to you? Huh? Abantwana bam baye basweleka. Abantwana bakubasa. Abasweleka bayabulawa. Prophesy, Papa. Bayabulawa nje, bayabulawa. That's why I see tombs. I see gun. I see a car. Ababini badutyulwe mfundiso omnye utshayiswe imoto. Prophesy, Can I prophesy? Prophesy. That's why I see a tomb. I see tombs around you. Izinto zakho masivuleke nyuka mama. Your things must open. Go up. Yes, sir. uNkulunkulu uzokusula inyembezi. Ndiyakholwa ke ngoku ukuthi ubomi bam buzotshintsha kwimeko ebekuyiyo, and nomntana wam lo uyi-1 uzobiyeleka, uzosikeleleka ngoba undithembisile. Nabambukelayo kuFacebook, kuYouTube, inyani le nto ayenzayo, izinto zakhe ndizibona apha kum ziyinyani. Ndiyanithembisa ukuthi ubunengxaki suhlala ekhaya, yiza apha ngoLwesibini nangecawe, isevisi yakhe ikhona, uyathandazela.